Kali, kulangot ka dito, Kali. Wala. Tingin mo, tingnan. Ganon mo, tinan mo, ganon mo. Wala. Meron? Ano? Dito may kulangot ka dito. Ti, tingnan mo dito, ti. Lapat mo. Ganon. Ganon. Ayun, nakita ko yun, oh. Wala. Meron? Wala. Meron. Wala. Meron. No. Ano yan? That's not a heart. Heart. It's a heart. Saan si Ate Nika? Ito. Saan? Ito. Saan yun? School. Sa school? Walang pasok si ate. Gabi na. Sabado ngayon. Wala siya pasok. Ikaw pasok ka school? Ako school. Ah, school ka. Ano yan? May sulat. Sulat saan? Sulat. Ako. Sulat ikaw. Turuan kita magsulat? Turuan kita na name mo? Mande. Ha? Mande. Ay, hindi. Anong gagawin? Love mo si mama? Talaga? Si ate? Tate. Love? Lap. Papa? Lolo? Ma. Papa. Ay, saan? Mama. Apple. Apple? Opo, apple. Ay. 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 Masukan. Ano yun? Sulat. Alin? Sulat. Sino? Ha? Cute ni Kali. Love you, Kali. Love you.